Ya tamam çağırın şu doktoru taburcu etsin beni. İyiyim diyorum size işte. Ya düşüp bayıldın Cihangir. Canını mı kastediyorsun? Abla pantolonum nerede? Yok canım, yapmıyor öyle bir şey. Çalışmak istiyorsa çalışsın, böyle zorlu olmaz. İyi, sen tabii git oğlum. Sen iyi misin? İyidir. Sen? Daha iyi olacağım. Cihangir nereye gidiyorsun? Hastanedesin. Delirdin mi? Bayıldın. Fiziken yorgunsun. Toparlayacağım. Toparlar. Cihangir, ayakkabılarını unutmuşsun. Acele etme. Nereye? İskender'le konuşmayalım mı? Konuşmadık mı? Doyamadım.